Hola, ¿qué tal a todos? Los saludo a su amigo y servidor, el DJ Henry. El día de hoy vamos a rentar iluminación, casi lo que estamos haciendo. Es casi exclusivamente a lo que nos dedicamos. El día de hoy vamos a trabajar con estos equipos de la marca Showco. Estos equipos de la marca Showco que adquirimos hace no mucho tiempo. Y vamos a ir a trabajar con los amigos de Sonido Geramix, con el buen amigo DJ Geramix. Vamos a llevar estos equipos y vamos a bajar los equipos y a esperar a la camioneta de mi buen amigo José Jerónimo.